lam sogo jo to takhok te bukhok songrong Songmung channel tini ke tui phaijoka Gudok ge Gudok bahaikhe songkai perfect ngai man phadi chikon tips hawana norok an video pai saknai tongdi ke norok nugui manan te bujibo manana ke nahade angoro Gudok chana bagai nakha sobai ge seti ka thangna kha ke mushroom na kha ge kelek aluk tui ni na kha aluk kobang kai bo Gudok thogya se tungsi singwa ban bagai mukhiteng no sare no aluk nana nangwa ban bagai ke phaiding ka mukhiteng rong no saibai giranai mushroom rok tai sobai rong no saibai ke nahadi sobai no bara khai rekha aluk bor kha mukhum no bara khai rekha mukhum mane mushroom ge seti no patla khai kolo ke helai beri ka Gudok thongnan bagai ke patla ke mubu munai tari no ke Gudok thongnai obo haike Gudok khaba kepek nai ta kolok bela ke mutari be tok khai kepek gi thanai da keman bagai hading ke mikiteng no poriskar ke sugunang mo sorok joto ne ekloge no dalogiri kha norok mo sobo se yok sanai norok yok sa khangkai norok mo so ke bang rei jadi ke angka se yok sa ba se ke bang relia na hadi 2-3 bar sek suano sobai rogo moila tongai mano ban bagi kaham ka mikiteng no suna nango ge na hadi seti helamani yago rong nangi thangwa boto nahadi ang subai muite go dakha berma rakha piaz bo thaise helai rakha tai som 1 চামচ rakha ke tabuk tui nai ge norok Gudok puro jes pano Gudok box hana puro norok piaz di je kono Gudok sana ni ke piaz rei songkangke mui motomo thogo amake box hai rekha na hadi box hai maya gulong ke kutukha ge tui kobang hainu khang mane ang soman ke je norong ni buskang or mani tui asuk no haipano o sobai le kesem nai baban bagai buti kobang haike nukjaka kuno kokore mane sutui tong blaboni bagai ang butui kobang phano kuno nge sutui muna nango ke norok gangka jodi sobai simi Gudok isana hangangkai buti kisar khaino ongo sobai to kutung nangkai lopsa munui thanai blaboni bagai ge angkai sutui tong mani bagai kisa buti kobang khai rekha tangka haipano obono pharan khinai ge kaisa koimung norok ni thani norok jodi na ani channel ko talang to hono ani channel subscribe khai di te ani video no like di te share khai di no friends ta family rong no kete nora no comment sinya ro ta pok di comment sidi aseng no hambai norok ni hamjama belai no nango nadi mo haike no songkai mui buti rana nai kha kai mo sorok joto no mumbai kha kai tabo buti nyo taisa pharan pinai pharan kana hadi norok nugui tong kha pharan mani buti kisas bongso mo haike no buti kom khai no norok Gudok isa dingke thogota ke buti rok narak jangnai jat khe ta Gudok dingke thogyang ngai thango buti siklai ke buti kisi sa mang khangke tabo Gudok sinai gete kaisa kok norok no sawano Gudok mane horni tiklai ma loge norok buti siklai mui Gudok khibidi getam bagengka kai sutui rok kutung tongsani gele nai te moso bukurokbo jotono gele nai ta mo haike kaham ka aram kha gele nai ke norok mungkhane horbo thare thanda oi Gudok isa khangkai sutui bo raksai thanai moso bukur bo raksai thanai mui gel mane mikiteng gele yangai thango ta raksai thango aboni bagai norok loge no kutung no Gudok songkangke norok Gudok nadi omono obo kaisa tips singkai norok muitu narak de kongno ke Gudok bai khangka ang butui kisa tongmano ri rekha na hadi ekdom ojonongkha mo haike sa khangangka belai no thogutang ke butui kobang mangkha butui naragui taisa butui kisa ro butui kobang man naragui chamani abo hangka thogya ro thangda butui so joto kisu kothoble he diba kana hadi gologoi na bai kha Gudok na kha butui nyobo galok bai kha gamo hayengkha busa kothomotoma jibung tongkha Gudok ni khana ka angkai no mai se okpi hayo hai diba sini mui borok hangkai belai no kothok Gudok rok sinti prasane mui Gudok hangkai ke ojora norok pias kethung buru wi sana khaisai mano angkai pias kethung saja gyabon riya ke donya belai rok norok reisai mano donya belai ri chakhai ba belai no thogo na hadi mo hayeng kha motom jibung tongkha kha khaya norok buji mangkhana hanai tini ni bagai sengning siteng norok bai taisa malai phina haino hai next video o hambai।